Kapring kailangan tiyang umasi koros be atau pulisawata programin sa usto. Kailangan kumasi ang kanamasan ng sepin programa lelin imun. Masika purway na masi wasan kausan sabsamantis man pennya minap yung program yutan ya nakampalita sa pagpati sa kumasi sawas ng saukar kalangan lang ong sasi yun pa sasi kasana di ba sa skomen uya sasi registration deadline karata melaw masih tagay na ayala sasian kamakal mas isingat tiyata sasi na bukan member pandagan sansat tete la maula pa cawan puina metem te Israel mamelaw sasian kamakal